Na one deaf and dumb na him load the boat. So he drive am reach some certain place, come give me make I dey drive, he come jump enter water. So when we dey go, wetin I first experience be say we first dey see house, but when we no come dey see the building again, everybody come dey fear. Some come dey vomit. One boy say he wan go buy cigar for center of sea. We dey see sun dey touch the sea. You no dey see any house. So the experience inside the sea, my brother. What's up, my people? I greet you now. It's your boy Italan Davido. At this very moment now, I dey now with this my big bros. Like, he get one or two things now wey he wan tell us. OBO, baddest, who dey breathe? Bros, I greet you. I greet you, my brother. How your side now? Peace dey. E clear. So, bros, as e dey hot like this, eh? You fit tell me now, like, how you take journey from Bongo for Nigeria before you fit reach here? Ah, that one na very easy thing. But inside there, the story long. Okay. I leave Niger. Let me say I leave Nigeria, which is Abuja, to Niger. Okay. First of all, I no pay 1 naira. But inside there, I see pepper. You understand? Based on say na our own people dey make the life dey hard for us for that route. Okay. So I still bear am last as I reach Tripoli. Okay. But from Niger to Tripoli take me like 1 year. Okay. Because I no get money. Okay. So when I reach Tripoli, I still call my family, say, "Okay, I don reach Tripoli, how e dey be now?" Na there my own family still fuck me up. Say, "Okay, we want make you go enter that big boat." And I dey stay for somebody house, you know. So inside there, I come think say me na Ijaw boy. And dem dey say this place we wan drive boat. Now I come tell somebody, say, "I fit drive boat o." Dem say, "You fit drive boat?" I say, "Yes." Na so I take drive the boat enter Italy myself. But the main point is this: all those things wey we see for Saba, Niger, go reach Gatron, my brother, no be wetin I advise make anybody see, because na pain we dey go through, and we no even know say where we dey run comot from, na our own people dey sell us. The people wey we dey call government. E clear. Like, from that Niger wey you talk about now to that Tripoli now, you say e take you 1 year, right? From Niger, e take me like 1 year and 4 months from Niger to Tripoli. To Tripoli. So for that good 1 year now, wetin you dey do for there? I do mechanic, I do panel beater work. Okay. And I still dey, because I see am say anytime day break, dem dey always dey burst where we gather. Dem go take our phone, everything for no reason. So I come see am say, wetin be the need? Everything I don lose, and I no fit still cross. Now be say I go just do anything. So I, brother, I even get am for my song. The song dey for YouTube. Dem dey call am On My Way to Libya. Okay. Na me sing am. Okay. Because of things wey I see wey dem dey do to us. If you see wetin dem dey do to our girls, my brother, you go cry. Especially the girls. Dem go come where dem put us for camp. Arabo go come, go pick three girls, go rape. Okay. And we wey we be men, we no fit do anything. So when I come out for inside that prison, because dem arrest me too, Okay. dem like sell me. Dem say I need 200 dinar to bail myself, but I no get. But last last, dem free me. When I free, I come dey think about the pain wey our sisters dey go through. Why dem sell you? Wetin make dem sell you? How? When I dey Niger, which is Agadez, I have to enter, which is with, sorry, Hilos to Saba. But the Hilos now na $350. Me, I no get $350. I come tell the driver, say, "Okay, what if I enter credit? I give you 600 if we reach there." He say, "Okay." So I come enter credit. As we dey go, na motor dey spoil. Na only me wan be mechanic. So now I come dey try dey repair the motor. The man come say, "Okay," he no come dey take am hard with me. He come go drop us for Saba. He come tell me say make I give am money. I say I no get. So he come sell me for 300. Give another soldier people. All those one come hold me. Dem say make I bring 300 before I go. I no even still get the 300. I stay there for 2 months. Dem beat me. Dem even put me for dog cage. Make dog bite me. But no, no be small thing. Dem beat me from 4 o'clock till 5 o'clock in the morning. Dem dey change duty on me. The Arabo go say, "Sit down, stand up, sit down, stand." I dey do that one from morning till night. Until I vex say, "Okay, if na so, I no dey do again." Just I put the kalashi for my, say, "Kill me." I help am even rock the kalashi because he cover the chamber. I never rock am. I open the chamber, I rock am. Say, "Make kpai you." Eh, because I don tire from morning till night. So he no gree shoot me. Now I see am say, "Man, this guy, now your form say I dey craze." I come dey chop grass, dey chop anything. Dem come hold me, put me for ground, give me milk, give me cigar. I no gree take. I dey form craze. The next day, now dem say, "Make we dey go." And that was Friday. Say Friday freedom, you can now go. Wow. For Saba. For Saba, so Libya, right? This thing for happen to you. Yeah, yeah. How long you spend inside a month? Yeah. 2 months now spend inside that prison place. Prison. Wetin you call dey chop? Dem get for food, oh, dem no dey use food joke, Arab people. Okay. Chicken, rice. But when I come grow, I come know say chicken. Like, man, we people with carbon, AKA black people, we're not supposed to eat chicken. In fact, we're not supposed to eat meat. E clear. So, like, how, when you come, okay, like, somebody say that dem kidnap them, all those trachea of it. You no see experience of that one again? Yes, trachea dey, but na only if your own person fit sell you to the Arab man. Okay. If, like, get one boy dem call Abdullah, he dey Saba, Abdullah, na Igbo boy, na him dey sell us well well. Abdullah, na him dey carry people. If you come new, you know say you be new, you go send soldier go burst the camp, dem go give am eyesore. Na so dem dey do us for there. Your own brother go sell you, give Arab man. So you experience that trachea wey dem dey put them for prison? People wey I drive boat cross the sea, come this Europe, dem still dey alive. Okay. Yeah, dem dey. Taye and Kehinde, dem dey. Many of them dey. So, totally now, like, how many years you spend for that Libya all through? Libya, I spend 1 year and 2 to 3 months inside Libya. Inside Libya. Before I come cross enter Italy. How the life dey wey dey there, how e be? My brother, you all know say ben anybody wey e don get this color, dem no like am. Dem know say na we get the potential to stand the sun. Dem know say na we be the God's people. So dem no want make God's people get their wetin dem need for life. Dem want make we dey suffer, dey find paper, make we think say na paper we need for life. But whereas we need something bigger than paper because we dey work with the sun. That's why the sun dey give us power. E clear. So like for that Libya now wey you say you take buy, okay, like you fit tell me now, like how the life of our girls wey dey there, how e be? The life of our girls there, e dey very miserable. One, because dem no get choice. Dem no dey fit make the choice. Like if dem wan come outside go do freely, dem no go fit. One, dem must cover their head, or dem go send somebody go buy food for them. So dem no get choice. Dem no dey fit waka. If dem waka come out, dem can be kidnapped and raped or sold. You know, some are even pregnant, unnecessary pregnancy. They don't even know their father. They give birth to Arab pikin, but they don't know the father. But most girls are happy to born white pikin because they don't know their power. When you are black, you don't know the power they are. So if they get belle for Arab, they'll say they don born Igbo because they don't know themselves. E clear. So now you fit tell me now, like that water experience now. Okay. Like when you come see that water like this now, with the waves and with the size of the sea, that large e dey like this. My brother. Like e no fear you? Sure. First of all, wey dem give me the boat, na me drive my boat by myself, okay? Wey dem give me the boat make I drive, na one deaf and dumb na him load the boat. So he drive am reach some certain place, come give me make I dey drive, he come jump enter water. So when we dey go, wetin I first experience be say, we first dey see house, but when we no come dey see the building again, everybody come dey fear. Some come dey vomit. One boy say he wan go buy cigar for center of sea. We dey see sun dey touch the sea. You no dey see any house. So the experience inside the sea, my brother, na bad thing. E no good make person dey go somewhere, e no know where e dey go. Okay. You be like say your position to move is 90%. To your survival is just 10%. That is the sea for you. Okay. The only percent you have to survive is 10, but the chance you have to move is 90. That is the sea for you. So I no advise any of our brothers make dem try am. Instead, make dem ask wetin be my mission for this life, instead of to come find paper wey person print put 500, the same paper dem put 1,000, the same paper dem put 200. Why we dey look for am? E clear. Like as you dey talk now, like you now, wetin come give you that courage? You say the guy wey be dey drive the boat jump for water. I no understand. Yes. You fit explain wetin make am jump for? Him go baff abi wetin? No, because if dem load the boat, Okay. after the boat don enter, me wey be the captain, na me go enter last. Okay. So dem go first drive am go far before the person wey e load the boat, na him dey drive am. So Okay. go first drive am comot for the seaside. When e don dey go, him go come see am say e go fit swim back. E go come jump enter water, e go come tell me dey drive dey go, him go go back to him house. Him work na to load the boat Okay. and drive the boat reach some certain part, give me make I continue. So you now, how long you take drive that boat? 18 hours, 18 hours. 18 hours from Libya to 18 hours before I see rescue. Rescue. So how the passengers? All of them survive. Nobody injure. Nobody get anything. I park the boat close to the rescue boat. They never even throw rope give us. I be Ijaw na, sure. Ijaw guy. No. Clear. Like how, wetin I wan talk again? Like people, you how many times? How long you don dey drive boat now? That was my first time to drive boat in my life. But I dey see say dem dey drive boat when I take dey grow dey come, because for Ijaw we dey use speed boat every time. So I dey always dey, even to drive motor, I no go learn am. I use my eye learn everything. To drive machine na eyes I take learn. Okay. So I just look am and I know everything wey how they take dey drive boat, how they take dey feed the fuel, everything. So na so I take sabi. I no go test one day. Now. Like as e be now, like if they say that make dem give you like, what is it called? For instance, they say make dem give you like 500,000 euros, make you reach that Libya, you take. I dey craze. Paper don give me paper, make I go risk my life. They born them well. I no dey go. E clear. I no dey go. E clear. So as e dey hot now, to round up this program, wetin be your advice now for the people wey dey watch you now? My advice for them be say, bros. Yeah, make dem see well. Okay, this one dey very typical, bro. Yeah. Say make dem abeg, before they do any move, make they ask theirself wetin be their mission for this life. Na money I come find, or I come wake people up, or me na God by myself wey dey get human experience. But because in reality, we are all gods having human experience. So I go advise them, make dem go dig deep, make dem know why they come this life, because we all have purpose to be here. E clear. So you fit advise any of your friend or your sister make e embark on that journey? Never anymore. Before, yes, before when I dey into the world, when I dey feel say we need paper to survive, yes, I dey advise people make dem come in. You know, me too na angels man, but I no go tell you. Wey you know say injus matter dey make our friends dey run. So I dey still dey advise them, make dem no go there. I say, "Okay, come, I go help you. Just come Libya," you know. Na so I think the only way wey I go take advise my friend make e go Libya, na when be say injus matter dey pursue them. And na only the only thing wey dey carry us enter Libya be that. But okay, I forget to ask you this question. Wetin be those prices wey you pay when you be say you comot for Abuja without money before you fit reach this Yes, you know, when you get grace, na that one we dey call when you get mission, nothing go stop you. If you get wetin you wan come do for life, nothing go stop you. Na make I come, when I reach here, I no know why. I no pay anything, but I see as everything dey work for me. For the desert, I dey eat free. They dey give me chicken. Why? Because the injus wey I belong to, I come dey see some of my brothers and they no get OT. So me come dey feed them OT for desert and they get money. They come dey buy me everything. Na so I take survive. E clear. Wow. Put am for Vitafoam. E clear. It's your boy Italian Davido. So wetin be your name now? My name na Don Blue, or you fit call me God's Return. Na God's Return be my TikTok account name. Okay, so the guy handle na God's Return. So if una wan go check him profile, una check him profile on TikTok. So e clear. One love, my people. Sure una don hear wetin this guy talk. This is a vital information. As e dey hot. It's your boy Italian Davido. OBO, my oga. Baddest. Who dey breathe? Man, thanks a lot. Respect. Wow.